sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi ră ruai. Anŭn ta ƀuh ră anai mĕt wa ah, ƀuh lŏm ta rĭm čar kơ tơlơi rŭng răng yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô ƀu thâo kĕ kri. Anŭn tơlơi ƀuh anai hiư̆m pă, yua hơget čar mơkăn ƀu hmâo ôh, mơsĕ hăng čar Yuan anai. Anŭn kơmơi kơ hmâo rup leh video mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yit leh. Pih păng bruă hơdră ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua hơget lĕ rĭm čar hmâo sa čar kơ ñu arăng trục xuất hĭ arăng ƀu kiăng ôh. Yua dah tơlơi hơdip ñu, lĕ lŏn ala kơ ñu hơdip ƀu hiam ôh. Mă mơ̆ng đảng kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn mơi mă anai lĕ Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ nói có sách mách có chứng. Tơlơi ră ruai leh dơ̆ng rup video. Hơnai ƀing mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô, ñu dŏ ƀơi anih Campuchia, lĕ mă bruă ƀu hmâo hrăm ar. Kiăng tơ ƀơi anŭn dơ̆ng lĕ lŏm ta kơ tơlơi soh sat kơ ñu ngă, kơ lŏn ala lĕ dram gơnam mơnuih pơkhun pơlŏn. Anŭn tơlơi mơi mơđung anai ră tơlơi mĕt wa ƀôn sang ih ƀuh leh. Mơ̆ng anai ka ƀu thâo krăn ôh, hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan anai dơ̆ng lu mơnuih mơkăn dơ̆ng. Wơ̆t pơ čar tač rơngiao, lu čar arăng kiăng tơbiă đuaĭ abih, ƀu kiăng tŭ jum ôh mơnuih ană ƀôn sang Yuan, mŭt tơma hăng čar arăng, yua dah tơbiă kơnuk kơna kơ ñu ngă. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video đài VOA ră ruai hăng tơlơi hơdip Yuan ană ƀôn sang kơ ñu pô ƀơi anih Campuchia, ñu hmâo pia glaĭ lăm 23 čô, yua mă bruă ƀu hmâo hrăm ar. Ƀu djơ̆ rŏng blan anai ôh, rĭm blan pia glaĭ tơ ñu. Anai brơi sem lăng. 23 công dân Việt Nam bao gồm bảy phụ nữ vì cư trú bất hợp pháp và làm việc không có giấy tờ hợp lệ tại nước này. Phnom Penh Post và Khmer Times đưa tin hôm 18 tháng 11. Số người Việt trên bị trục xuất vào ngày 15 tháng 11 tại đồn cảnh sát cửa khẩu quốc tế Trapeang Phlong ở tỉnh Tboung Khmum. 20 người đã bị cảnh sát tỉnh Oddar Meanchey bắt giữ, trong khi ba người còn lại đã bị cảnh sát ở tỉnh Siem Reap bắt giữ. Tất cả những người này đang cư trú và làm việc tại Campuchia mà không có thị thực hợp lệ. Trong những năm gần đây, Campuchia đã trục xuất rất nhiều người Việt Nam về nước, đa phần trong số họ đều bị cáo buộc cư trú và làm việc bất hợp pháp. Tháng trước, vào ngày 8 tháng 10, Khmer Times cho biết Bộ Nội vụ Campuchia đã trục xuất 46 công dân Việt Nam, trong đó có 16 phụ nữ, bị cáo buộc nhập cảnh trái phép vào Campuchia làm việc mà không có giấy tờ hợp pháp. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh klă, ană tring ƀôn sang Dega ta. Ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi hơdip Yuan anai. Yua hơget čar pơkŏn ƀu hmâo ôh. Lào, ƀôdah hơi dah Campuchia thơ ñu nao mă čar arăng trục xuất kơ ñu. Anŭn mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng đánh giá, arăng pơñen pih păng bruă čar hơdip Yuan. Rĭm čar ñu nao. Arăng thâo tơlơi hơdip kơ ñu. Tơlơi soh sat, tơlơi ƀai, tơlơi gŏ, tơlơi lu mơta, tơlơi soh sat ñu dŏ čar arăng, ƀu thâo lu gŏ kơ arăng ôh. Leh ñu nao pơ adih nao pơ anai, ƀu hmâo kiăng hrăm ar kơ ñu, lŏn čar arăng tŭ jum ôh, ñu kơ nao mơ̆n. Anŭn tơlơi hơdip ƀing ñu anai lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu gŏ mĕt wa. Anŭn ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai prăp ih ƀuh leh, tơlơi mơi brơi ih lăng tơlơi video ră ruai. Rĭm hrơi, lĕ rĭm blan tăm yơh. Arăng trục xuất mơnuih Việt Nam dŏ anih Campuchia ƀu hmâo hrăm ar. Mơ̆ng anŭn pơmă. Leh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, wơ̆t kơ čar Mi, lu hloh kơ anai dơ̆ng, arăng pia glaĭ. Kiăng tui luật Mi, Tổng thống Donald Trump, Đảng Cộng hòa mă bruă anai. Anŭn ta ƀuh mơ̆, tơlơi đảng hiư̆m pă ñu mĭn. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo tơlơi ră ruai, kơ mơi hmâo pơdah đĭ video, ră ruai gah anih kring huyện Phú Thiện. Leh dơ̆ng lu kring păn mơsĕ mơ̆n. Hơnai lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu iâu ngui ngor, ñu iâu đoàn kết. Dân với chính quyền đoàn kết ñu iâu. Yua ta ƀuh mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă ñu tŭ pơhiăp ñu lĕ, dân với chính quyền đoàn kết. Mă mơ̆ng thun 75 ră anai ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta hmâo pơkah đơi ñu. Yua hơget ñu tui, tŭ ta, tŭ jum kơ ñu, lŏn ala ta ñu mă abih, leh kyâo pơtâo ta mă djel. Tơdah ta ƀu kiăng ñu, ñu dưi trŭn pơ ta lĕ. Anŭn phrâo anai lĕ hrơi tăm brơi. Brơi lĕ dân chính quyền đoàn kết ñu lĕ. Lăm ngày, lăm lơ 27 tăm brơi. Lơ 18 tăm brơi. Anai lĕ lơ 19 leh. Mlam tăm brơi tăm djăp să, djăp anih, djăp kring tăm yơh. Tơlơi ngui ngor ană ƀôn sang hăng kơnuk kơna. Anŭn ta ƀuh anai hiư̆m ƀơi. Yua hơget ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn lĕ Yuan yua mục đích mưu kế sesen mĕt wa, brơi ih răng. Anŭn ñu ngă anŭn kah mơ̆ng anai pơ anăp. Mơ̆ng Campuchia, ƀôdah mơ̆ng Mi, ñu mŭt pih păng, ñu dŏ hrŏm hlŭk kơnuk ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai yơh ană ƀôn sang ñu hret, ană ƀôn sang ta ƀu hmâo lŏn hơdip, ƀu hmâo jơlan rơbat ôh. Anŭn hơdră anai lĕ mơi thâo hlâo mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla. Anăm pơmĭn ôh ñu lĕ chính quyền người dân đoàn kết lĕ mơak hmâo ôh, tơlơi anŭn lĕ ñu kiăng anăm pơdjai ih, ñu mă ană ƀôn sang kơ ñu pô mơ̆ng anih čar Campuchia, laih dơ̆ng mơ̆ng anih čar Mi, nao mŭt tơma, laih dơ̆ng dŏ hơdip hăng ană ƀôn sang. Ih thâo lŏn pơ Hà Nội ñu ƀu dưi hơdip ôh. Yua hơget lĕ ƀu hmâo lŏn ala ôh. Laih dơ̆ng lŏn ala lu ñu sĭ kơ Trung Quốc laih. Ƀu hmâo anai dŏ ôh. Ñu tŭ anai tŏh mơ̆ lŏn ta. Anŭn mơ̆ng anai thŭn blan anai, tơdah ta ƀu kơjăp ôh, tơdah ta ƀu lăng ôh, tơlơi anai, tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng hăng ñu prai ană tring Dega ta. Anŭn mơi brơi sem lăng tơ̆ng video anai. Từ tháng 8 đến tháng 9 năm nay, Cục Điều tra và Thực thi của Tổng cục Di trú Campuchia đã trục xuất tổng cộng 146 người Việt Nam làm việc bất hợp pháp và bị gửi trả về nước qua cửa khẩu biên giới quốc tế Pepek Chak ở tỉnh Kham Thot. Năm 2022, Tổng cục Di trú đã trục xuất hơn 100 người nước ngoài thuộc năm quốc tịch khác nhau, đều được xác định là đã cư trú và làm việc bất hợp pháp tại Campuchia. Năm 2021, Campuchia đã trục xuất 3.594 người nước ngoài thuộc 43 quốc tịch, trong đó công dân Việt Nam chiếm một phần đáng kể trong số những người bị trục xuất. Một quan chức của Nga nói rằng Việt Nam là một trong những quốc Yua anŭn mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ră ruai, tơlơi tŭm klum hơnai mĕt wa ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi hơdip laih dơ̆ng pih păng bruă. Arăng đánh giá lu hloh mơnuih mŭt tơma čar arăng Việt Nam yơh lu, arăng trục xuất. Yua kơ lĕ lŏn čar. Yua hiư̆m ƀơi, yua dah lĕ mơneč mơ̆ kơ kơ ñu lĕ. Ƀơi anih ñu nao anih ñu dŏ, ñu kiăng mơnuih ană ƀôn sang ñu mŭt nao lu. Ñu mŭt nao lu hiư̆m pă, ñu mă mơ̆ kơ anŭn yơh, tơlơi hơdip kơ ñu kiăng git gai lŏn čar kơ arăng. Laih dơ̆ng hơnai tui ih ƀuh, ñu ču lŏm ai tăm ih tổng thống Donald Trump, đam ih ră laih dơ̆ng kiăng čĕ kiăng nao rai, lĕ kiăng tổng thống Trump, ñu kơ hai anai lĕ kiăng nao čuă ngui pơ anih lŏn čar kơ ñu tui čuh hăng tơlơi hiam klă. Yua dah tổng thống Trump mĭn păng bruă mă bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn kơ ƀôn sang kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ mă bruă tơlơi phiăn keh kăl kơ lŏn čar Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yua anŭn ñu rŭng pơmă yơh. Tui hăng kơnuk kơna tổng thống Donald Trump mă bruă kiăng biă kơ lĕ hĭ ƀing mơnuih ană ƀôn sang ñu dŏ čar Mi ƀu hmâo răm ar. Mơ̆ng anŭn ƀu thâo tŭm pơkŏ mơnuih ôh. Anŭn tŏ mơ̆ng blan 1, lơ 1 thŭn 2025. Mơ̆ng anai mơnăp, laih dơ̆ng tổng thống Donald Trump hmâo ký sắc lệnh. Laih dơ̆ng kiăng trục xuất mơnuih mă bruă dŏ mơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô ƀu hmâo răm ar. Anŭn mơ̆ng anŭn dân số nhiều nhất hơnai ta ƀuh mă mơ̆ng thế giới anai lĕ Việt Nam. Kơ tơlơi ñu yap mă mơ̆ng thŭn 75 trŭn anai. Yua hiư̆m pă ñu dŏ sui lĕ ƀu hmâo răm ar. Anŭn wa, anŭn tơlơi Jrai New Free, čih tơlơi Jrai. Bơni mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang khăp ih sem lăng tar ƀar anih. Mơi hmâo ta kơt ôh, mơi dŏ anih anai, mơi hmâo tơlơi pơhing. Brơi ană ƀôn sang sem lăng tơlơi rŭng, rŭng kơna Yuan, mơ̆ng anai mơnăp. Bơni ƀôn sang khăp ih.